Puilano khapang tabuk tei bukhuk chwng phai sokphaikha oro o, kaisa Teliamura Murising kami o phai sokphaikha oro Rupini bosti hinwi hinjago. O Rupini bosti o tini Rupini rokni kaisa bongni hodani, borokni tini kaisa nagrik tini bongni ter kaisa oro khaio, tamo hwnna abono, tamo hwnna abo? Chini abo khe to Ker puja. Ker puja. Rupini nagrik Ker puja hinjago bongni abo agini hodani simino borok khlai phaimani, phiyaba borok o khai phaimani je tiring bisi ha haino je khlai phaimani bongni abo tini bai, bongni abo bising ya phano 95 tomo wngkha eba 95 bosor abo hai year wngkha bongni o je ter puja, Ker puja khlaijagwi tongmani. Hwnkhe chwng tini oro phai sokphaikha dara sidak mangpili chwng tini kok Tripura ni wngwi nai. Chwng tini oroni takhuk song bai je borok o puja khlaimani no twiwi, bobai bobai puja rok khlaijakha na bobai bobai khlaiwi bongni o ter no khlaijakha, Rupini hodani o ter. Phiyaba baksa khe onek khe saimanya tongkho Rupini hodani ter bobono hin, ba Riyang hodani ter bobono hin saimanya tongkho. Abo hai rokno chwng tini srai srai bongni khukti chwng khwnasinai. Tai saimanya baki borok rokbo borok saimanai. Je takhuk nono lamsogo nini puila nini mung simi. Ani bumung khe Mukund Rupini. Chini Tripura rajyoni Rupini dophani moddhe chaita khil tongo. Chaita khil khe kwcham khil, kwtal khil, thaithak khil tei paithak khil. Chwng hwnkha khai tabuk chini oro Ker puja khaimani. Abo hwnkhe chini Rupini dophani thaithak khil. Tini jora twi chwng 95 bosor choli tongkha chini o Ker puja no khaimani. Abo kisa background sana thangkhai 1927 son. Abo khe ba Ingraji. Hwnkhe tring hwnkhe 1337 so chwng Tripura ni Maharaja Bir Bikram Debbarman bai chwng je yaphar kwlangjakmani, norok o ker no proti bosor khlaidi ker kotor, norokni Rupini dopha khub unnoti wngnai, rokha wngnai, tei para unnoti wngnai, hamya chaya hoite onek rokha wngnai hinwi chwng je yaphai kwlangjakmani, tinibo chwng tabuk porjonto o ker no chwng khailai tongkho. Emne nakri bai khaio abo, nakri puja bo hino, kintu ker kotor. Hwnkhe o ker kotor o tini ditiyo din klai tongo, saltham cholio. O bosorni hwnkhe 11, 12, 13, tini khe 12 tarik February 2022, tini ditiyo din choli tongo, khub kaham no choli tongo. Hwnkhe tabuk chini ochai, tinini je puja khaimani bahai bahai wngkha sema rok, abo kisa chini ochai no chwng tini sema swngnani nai tongo. Tabuk o sema to chwng swng phano, tabuk kok Tripura ni hoite khlai kisa bono thani o report no, o je sema no kisa swngna di hinwi ang ma tongo. Hambai, chwng khwnalaikha tamo khe chwng tabuk kisa chwng oroni bongni hodani oroni ochai, o ochai bai chwng bini tabuk je sema, bongni je o puja khlaimani sema bo bo hai rok wngkha ba kahamni halok da, hamyani halok da, chwng abo hai sema rokno chwng tini kok Tripura bising twi chwng khwnalainai, chwng eba bono swngnailainai, o sema rok bo bahai khlaijak tong. Hwnkhe norok puila ni simi paithak jora naitongdi, chaya kwrwi kok Tripura TV channel. Kok to sati sagare. Sema khai kaham hai. Kaham ma. Khak sok mung kha tini hai ang sema kaham nukya ho. Berai berai kaham nukya. Srai srai. Ani dophani bai je samung tangman, mwtai rwman, kaham wngkha. Kaham kai kha. Khal kha khai chubai. Chubai, chubai, chubai. Oroni je Rupini hodani je oroni ochai tini je bini o Rupini hoda ter khlaimani no twiwi abono tini o sema swnglaimung. Je sema swnglaimung bisingtwi chwng tini oro phaikha kok Tripura ni wngwi chwng tabuk khe oroni o je Rupini hodani uja bai je oroni o je puja khlainai je aboni no twiwi no o je kaham hamya chaya tamo twi, tamo wngkha ba bo bahai wngkha je aboni semano chwng swngnailaino chwng kok Tripura ni bisingtwi. Hwnkhe daduno oro puila lamsogo, je kok Tripura o sagadi ani sinimung. Ani sinimung khai, ang khai Toron Mohan Rupini hinjagwi. Bahai rok wngkha nini tini o je tini ani je, tini je Punari Rupini aro raini aro je je mwtai rwmani birakno kaham wngkha hwnwi ang asa khaio. Belai se kaham kaham ang age age sono khai phaimani sai tini belai hamma hai ma tongkha. Sema. Sema. O semani bisingtwi je nongni hodao, je nongni dophao, je abo hai khe kwrwngwi tongmani bai, nongni khao bo hai khakchangma rok phai. Ano, chini hodao abo hai sema wngma bai belai khakchangma hai ma tongo. Abo belai khe belai khakchangma hai ma tongo. Norokni mo bisi bosoni simi mo khlaijagwi phaimani je mo hai, je nongni rai hodani eba nongni je Rupini hodani o je pher khlaimani, abo bisi bisi rok kakha. Abo tak jora twi je hisab bo khaimani, o somo bai bosor wng thangkha, o jorao to chwng tongbai ya, bwsai. Oro bo ma bura, pha bura, okra chakra hinwi swngma jora tei tak je chwng hisab khaimani, o somo bai bosor rok chwng. Hwnkhe abo bisi bisini hotirok o je Abo khai bosor bosor khai tabuk apna sno ticket mano nai prai 1937 rok hai kwlai khna hai ang ma. Je nwng tini je o puja khlaimani bisingtwi khe nongni je hodani bisingtwi tini je o sema rok nukjakmani kunu hamya chaya rok kwrwi na belai. Kunu hamya chaya le abo ang ma tongya, tabuk khe ang thakao o je sema hammani bagwi chini dophani bo kaisa hamari phaiyano, kaisa kaukwrwng bosong, sengkrak bosong hinwi ang kha khaio. Norokni mo ter je khlai tongmani, je norokni mo puja khlai tongmani, bo dino paina kwlai. Koi dino twi khaikha norokni puja? Abo khe chwng puila o khai chwng omo puila khaima bai, jora bai, paima jora bai khai 3 din chwng swnam. 3 din. 3 din somoi hwnkhe norok tini bai tei koi din tong khna? Bai khna bai salsa se, tini bai 2 din choli kha, khna salsa se. Khna khe paisinai ta. Khna khe paisinai. Hingkhe o paimani bisingtwi nongni tongthokmung chathokmung rok abo bo bahai rok tongkho? Chini abo khai chini abo tongthokmung chathokmung khai chwng abo mwtai khulumani pore khai chwng kisa rwchap mwsa wnglainai. Ai mwtai no twi no mwtai o hwn chwng rwgwi mwsalainai. Chini tongthok chathok khusi ang wnglainai. Nong jagao je koita para tongo, norok o koita para no twi norok abo hai puja khlai kha tini nongni o je tini puja. Chini abo khai chwng abo hai khaimani khai abo para khai khlaio. 11ta para. 11ta hai para khlaio. O jotoni kisa masa kisa masa chada khaiwi no abo chwng abo. Mane jotono mane janjani nukhungni no khoksa khoknwi tisalai, mane je chokdri nogo ba rai chokdri nogo abo hai khe norok phaiwi tini abo puja khlaimani ta. Rai ni nogo chokdri ni nogo ya. Rai, rai ni nogo. Bosoro waisa khlai. Bosoro waisa. Protiti bosorni mo hai talo hwnba norok phai. Mo hai talo hwnba phai. Hingke tini kisa kisa chaya wngkha ba. Kisa masa hamya chaya kwthwi kwthwi. Borok bai bohrok te. O tini sari sal ta thangka hwnkhe oro o bo bai khlaijaknai nini khe. O sari o khe chwng sanda o puja khainai. Ai o sandani puja no o ni mwtai no chwng tongwi nokha aswk khainai. Oro khe chwng sengma rok tei waisa swnglai phinai. Sengma rok swnglaiwi chwng o mwchang rok khe belai kaham hamyani khobor salainai. Bahai wngba chwng o mwtai no twi phaiwi chwng tma hwn abo Debbarma hai kulingmani de hwn tamo. Norok tma tubu mwtai no swng swngnai, mwtai ni borok rok no swng swngnai. Kaham tubu, hamya tubu. Kaham tubu hwnkhe ba phaidi hwn swngnai, hamya tubu hwnkhe ba thangkhidi hwnnai, abo hai rai nwng chini kisa nini. Hingke kai abo je norok khlaimani je o ter, terni bisingtwi bobo hai puja kaibwswkno twi norok tini o puja khlaikha? Tamo tamo puja no khlai? Chini abo hai puilani dino khai chwng khaimani khai puja, Mahadev, puila Kali no, Sundari no. Tripura Sundari. Aboni pore khai abo puila first dino. Ditiyo dino khai chini Mahadev Mahadevi, Mahadev Mahadevi ni pore khai Ganesh Gandhari Raja, aboni pore khai Samudro, twi ni pore khai Rukmini Raja, hingke aboni pore khai Samudro, Samudro ni pore khai chwng khaio Bonairok, Thoknairok, Burasa, Askota khaio, o tini dino. Askota mwtai khaijak tini salo, tini salo. Je khnani salo koi Sario tongkho chwng, tai mwtai kaithamno khaio. Tai sario khai chwng tai mwtai kaithamno khaio. Chwng O Nakri, Burasa, hingke Brahma Brahmani no puja. Hingke khwnani salo hingke, khwnani paithak salo hingke, khwnani salo hingke no twinai. Khwnani salo hingke Ram Totwi Sando, Kham Bisam puja khaiwi, chwng chini je khum hwnmani, bada khaimani no, chwng sikai pai. Ano suro puja bono. Suro ko mane no, buibo hapmankha, buibo hapmankha. Tini salo je puja khai tongma jotoi khai, oro tabuk kebo hapai manya. Hingke norok bo ongkhorwi manya. Hingke tabuk o je puja paiya, kono je o nongni je dik kaimani no puisa oi khibika hingke, abo khe buibo hapmanai norok bo ongkhorwi mansinai. Haino na. Hingke khapang thok tei buksong chwng Kok Tripura TV channel ni bisingtwi, chwng norokno khwnabo phunuknai, sarigo phunuknai, o mangpili bongni borokni, o je bongni Rupini Rai hodani o je hoda o tamo tamo samung khaijagwi tong, tamo tamo ter khaijak tong, chwng aborokno norokno srai srai khe mangpili phunugwi rinai. Tini ni siming no bongni, miya ni siming no bongni puja chengkha, phiya ba chwngno Kok Tripura no chwngno borok tini ringmani bagwi chwng sokpaikha, tai norokno khwna chwng paithak mangpili no chwng phunugwi thangnai oroni hwnkhe. Hambai. Borokni chalaimung laimung o terni tini chalai tongo.